Hi. This message yainu bwana Bushiri pamodzi ndi akazano Ameri Bushiri. Ineyo ndine Augustine Malumbu Nsogosera. Ndikuyankhula izi chifukwa chakuti some few weeks ago ndatumiza message yanchichewa. Some 2 weeks ago actually I sent a chichewa message to you Bushiri telling you that I want my money. The money that I've worked for. I worked for you, but you don't want to pay me my money. And you know what I'm talking about. Hey, Bushiri, Shepherd, they call yourself Major One. Let me listen to this one. This message is just to tell you that before I go further, telling the world what we were doing for you, secrets that we're doing for you. We are sacrificing our lives for you. We were wearing vests, bulletproof vests for you. And then what? What did we get in turn? Nothing. I worked for you 7 months without no pay. You damaged my vehicle. I was the house that you got at Waterfall Country Estate. Stand number 874 from Mr. Ndebele. The commission just gave me few money. Remaining 45,000. For me, it's a lot of money. Bwana, for me, it's a lot of money. I know that you are gone. You got lots of money. Whatever you claim or you do, I thank you for that. But right now, I'm talking about my money. The person that Ramazanga, in front of Ramazanga, and Rela Guti, we Bushiri, message Jago, and Jaiweyo. I'm not Major One. The front dollar in imena igwira ntchito ndipo mukapanda ndipasa dola yanga ine zimene ndipange ndiulula china chilichonse chimene tingakupangirani nyuyo sinyankhula zambiri chifukwa mukundipangisa kuti ndikwere mtunda ine ndine mfano wodekha mukudziwaso sinambe napangapo iziziya ndikuyamba panopa foma ndinyasa zandikwana ndikuvutika nanga kuvutika ine ndikuvutika chifukwa chakuti koma ngakhanga ndibe ndrama kwa ndrama mwangozifungatira ino koma zoti nazigwira ntchito ndiye ufuna kutsatiza anthu ena koma uli ngongole ndi ineyo ndrama zayi neso ndini ngongoleso ndi bwezi Mercedes Benz panopa ili on my case ndi mulandu ndabwera ku South Africa ndabwera ku Malawi kunoko I've got only few days left here in Malawi. I'm going back, but before I go I just came specifically to come and get my money. Ndangobwera kwa iweyo just for you kuti you must sort out my issues. So that my money. I've been trying to get out of you. Koma, people surrounding you, akupasa message mukudziwa koma simufuna kuti mundipase ndrama zaine. I don't know why. Mungu dai I don't know. But never know banatoa patu. Zandikwana. Ndifuna dola yangu. Inuso Ameri Bushiri. Mwauza amuna anu mukudziwa chimene chitika. Muna panga promise mndipasa ndale ina. Galmodo ina. What is happening? And are you supporting that? I'm a father, you are a mother, you know the pain I'm going through. So I want my money within 3 days from today. Today is the 24th, if it's not 25th. I want my money. It's the 25th today of May. But 25 May already. 2024. Ndufuna ndrama yanga ndapasa 3 days. By Wednesday, if you don't give me any feedback, ndifu employee so inaso, ndifyutuka ndi yetu, ndifyutuka. Ndende kufyutuka ndifyutuka ndikuza ndi chili chose ndine na chili chose pa social media paropa. I wanna say it as is. Zimene tingapa kupangirani nuyo ndeli nsifa ndiyankhula zinthu zambiri ya mapero ake anthu sakudani sakupolerani niso yayi fani koma ndiyankhula betu ndiyankhula mundipase dola ndiye muona asa muda bwasa ndiyankhula kwambira zinthu zina zake zokuti munkatituma mumapanga so inuso sizikhala bwino ndikapanga zimenezo ndipase dola ine within 3 days. Message for you, Bushiri, Shepherd Bushiri. YCG, kapena nakuti panopa you are what? You are called what? Jesus Nation. Omozi ningazi wako Mary. Sort it out. Tabanga nzolongo soka. Do the right thing. Kuti nsankhule zambiri. Fande nifu ndi ankhuladi mukapanda ubanga zimene zonse. Ndakwiya kwambiri zandinyasa kwambiri zandabona zandikwana. Nde mupange zimene zoti yani zinthu zichitike within 3 days ndikhandiveze feedback pamuni paka contact and people that are surrounding you, you tell them you must get back to me. That's for you.